Molweni emakhaya, ndiyathemba nisaphilile kule mbandezelo sikuyo. Namhlanje ndifuna ukuphinda isifundo endakhe ndasenza, izibizo neenguqulelo zazo. Ewe, ndandizenze kakubi edongeni, ngoku ndifuna kuzenza professionally apha kuPowerPoint. Masiqhubeke. Umbuzo wokuqala, yintoni isibizo? Yintoni isibizo? Inkcazelo wena mntu wakwasenza isiXhosa phaya e-high school. Isibizo ligama lomntu. Umzekelo uBusisiwe, uSipho. Isibizo ligama lento ephathekayo okanye engaphathekiyo, amandla, isikolo, ilizwe, ububele. Ligama lendawo, umzekelo iStellenbosch, iGcuwa, uMthatha. Siyazazi uba izibizo ziyakhiwa, zinezakhi zazo, sinezimaphambili neziqu. Phaya kwizimaphambili njengoba ubona, ewe, isimaphambili senziwa liceba. Umzekelo umfundi, ilizwe, umf, u ka umfundi liceba, u i ka ilizwe, e e uliceba. Sibe nesisekelo kumfundi sino m isisekelo, kulizwe sino le usisisekelo. Iceba nesisekelo, as you can see, zenza isimaphambili. Kwakhona sibe nesiqu phaa kumfundi sinofundi, kuilizwe sinozwe. Izibizo zahlulwa kubini, zimbini iindidi zazo. Sinezibizo ezibuthathaka, that is amahlelo 1 3 4 6 9. Kutheni sisithi abuthathaka nje? Kungoba kaloku kwizisekelo zazo kukho izinkantazi, nasal sounds. Kukho u-M no-N, umntu, umthi, inja, onke la ano-M no-N kuthiwa azizinkantazi. Kuthiwa ngamahlelo abuthathaka. Sibe nawo namahlelo awomeleleyo, ewe, apho izisekelo khona azinazo izinkantazi, akukho nasal sounds. Jonga umzekelo, abantu, ilizwe, isizwe, ukutya. So zimbini iindidi zezibizo, ngamanye amazwi sinezibizo ezibuthathaka, sinezibizo ezomeleleyo. Masingene ke ngoku kanye kanye, sizawugxininisa kwiinguqulelo zamahlelo. Nguquleloni esithi siyifumane kwihlelo ngalinye? Masijonge ihlelo 1. Phaya isimaphambili ngu-um. Uyambona ngunanku ya ususiwe. Ubizwa kuphela ngamaZulu. Asithi umuntu, sithi umntu, umzukulwana. Khawujonge apha, ezi zimaphambili zihlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo. That is, xa sithetha ngesiqu, uba sithetha ngomntu, untu, isiqu silungu linye. Umlungu, lungu, malungu mabini, umnguni nje, umzukulwana mane, umfundisi mathathu. Uhlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo. Singene kwihlelo lesibini. Elinezimaphambili ezi zithathu uzibonayo. Sino-aba osisininzi sesiya besithetha ngazo phaa ngasentla. Ewe, isininzi that is now no sinako lo aba ngoku sisimaphambili. Isimaphambili ngu-aba, naye uhlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo: abantu, ntu, abafundi, fundi, malungu mabini, abazukulwana, njalo njalo. Sihlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo. Masiye kwisimaphambili sesibini esingu-abe. Naziya izibizo zakhona: abefundisi, abelungu, abenguni, abesuthu. Sekutheni sesithi abe nje? Siyavuma, isimaphambili sentsusa ngu-aba, kodwa ngenxa yenguqulelo ethe yenzeka apha ekuthiwa lufaniso olungaphelelanga, partial assimilation, apha kuthiwa, uthi umthetho wakwagrama, ukuba ilungu lokuqala lesiqu lino-u, la u ufuthela u-a kaba, ajika abe ngu-e. Kwenzeke ufaniso olungaphelelanga apho u-akaba afaniswe ngokungaphelelanga no-u. Asithi abafundisi, asithi abalungu, ngenxa ka-u welungu lokuqala phaa ku-u ukafu, u-ukalu, u-ukangu, u-ukasu, bafuthele u-akaba, waguquka. Sathi loo nto lufaniso olungaphelelanga. Nasi isimaphambili sesithathu. Kaloku besithe zithathu izimaphambili phaya: sino-aba, sino-abe, sibe no-aba. Masiye kwisesithathu ke ngoku, aba. Apha kwenzeke njani? Kutheni singasithi aba? Kutheni singathi abe? Uyephi uakaba? Ushiyiwe kaloku. Kuthiwa lushiyo lwesikhamiso inguqulelo. Le nto yenzeka kuphela xa isiqu sesibizo siqala ngesikhamiso. Khawujonge apha isiqu kwisibizo esingu abongi. Isiqu sesibizo ngu-ongi, siqala ngesikhamiso o. Uakaba wadeda deda mhlangala endaweni yenywangi. Abaondli, abondli. Uakaba usukile phaya, ushiwe. Abaoni, uakaba sathi aboni, njalo njalo. Enye into ethi yenzeke kwakhona, kuyamanyaniswa. Jonga, kuthiwa abembi. Isimaphambili ngu-aba, isiqu siqala ngo-i. U-a no-i bayamanyana benze u-e, abembi. Aba plus ima, abemi. Ewe, abakhi. Isiqu sesibizo siqala ngesikhamiso. As you can see, kumanyanisiwe u-a no-a wenza u-a, u-a no-i wenza u-e, njalo njalo. Ibi lihlelo lesibini ke elo. Masiye kwihlelo 1A. Sinalo lehlelo kuthiwa apha isimaphambili ngu-u, uhlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo: usisi, uprofesa, utishalakazi. Esesibini sino unyi, apho sithi unyana. Isimaphambili sentsusa ibingu-umu, isiqu ingu-ana, njalo njalo. As you can see, ukam uqatyanisiwe wangu-umu, umu, umwana. Emva koko la nyi la. Lam wankalakahliswa wangunyi, sathi unywana. Emva kuba siyenzile loo nto, samsusa uwa, sathi unyana. Ngamanye amazwi, apha kunyana kwenzeka iinguqulelo ezimbini. Kwenzeke uqabaniso apho u ajike wanguwo, and then unye uwe umke ngoku, samjika le nto kuthiwa lunkalakahliso, wajika wangunye, sathi lunkalakahliso olo, unyana. As you can see, nakuya u-W ekwizibiyeli, it means ususiwe, sithi unyana. Ibingu-1A usisi uprofessor, ngu-2A isimaphambili, ngu-O, o sisi, o professor, o nyana, uhlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo naye. Masiye kuhlelo lesithathu. Kwihlelo lesithathu, as you can see, isimaphambili siyafana nehlelo lokuqala, kodwa ke ngoku umahluko apha akuthethwa ngabantu, kuthethwa ngezinto ezingaphiliyo. Jonga, ukam uguzulwe. Ngamanye amazwi, kwenzeke uguzulo lwesikhamiso okanye ushiyo lwesikhamiso. And lo umbonayo uhlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo: umzi, umhlaba, umhlakulo, umzabalazo, njalo njalo. Masiye kuhlelo lesine. Okay, besino sithethe ngo apha. Masiye kwisimaphambili sesibini, apho umu asukileyo wonke. Nazi izibizo: umbona, asithi umbona, uyasuka umumoya, njalo njalo. Sizawubona xa siya kwesininzi batyhini, nyhani nyhani, lamu ushiyiwe, ngamanye amazwi. Okay, apha umbona kushiye umu osisisekelo, umoya kushiye umu osisisekelo, njalo njalo. Okokugqibela sino unyaka. Unyaka uyafana naphaya kunyana. Unyana, make sijonge ke ngoku, siye apha kunyaka. Okay, isimaphambili sentsusa ngu. As you can see, isiqu ibe ngu-aka, ukam uqatyanisiwe wanguwo, kwaza kwashiyeka laa m umbonayo oye wajikwa wangunyi. Loo nto sithi lunkalakahliso. Ewe, sithi umnyaka lawo simlahle ke ngoku, ugqibile umsebenzi wakhe, ugqibile umsebenzi wakhe, unyaka, njalo njalo. Masiye kwihlelo lesine. Ihlelo lesine lisisininzi sehlelo 3, kwaye sihlonyelwe phambi kwazo zonke iziqu zezibizo: imizi, imihlaba, imihlakulo, imizabalazo, imimbona, imimoya, iminyaka. Masiqhubekeke sekwihlelo lesihlanu. Naziya izimaphambili zehlelo lesihlanu. Sino ili, sibe no i apho uli akwizibiyeli ukubonisa into yoba udukile okanye ushiyiwe. Masiqale ngoliwo, ngoililo. Uili uhlonyelwa kuphela phambi kweziqu ezilungulinye: tye, ilitye, fu, ilifu. Za, iliza only. Ukuba isiqu simalungu mabini, mathathu nangaphezulu, uli uyasuswa, uyashiywa. Jonga, ihashe asithi ilihashe, ipolisa asithi ipolisa, ilipolisa, ithandazwe asithi ilithandazwe, ivukuvuku asithi ilivukuvuku. Ibilihlelo lesihlanu elo. Masijonge kwihlelo lesithandathu. Kwihlelo lesithandathu isimaphambili nguama, amapolisa, amafu, amazwe, njalo njalo. Uhlonyelwe phambi kwazo zonke iziqu zezibizo. Sibe nesiya ke ngoku singuame, isimaphambili sesibini. Yena uhlonyelwa phambi kweziqu eziqala ngezikhamiso. Ama ihlo, amehlo, ama indu, amendu, ama iva, ameva, njalo njalo. So ngamanye amazwi apha kwihlelo lesithandathu Apha kuAme kwenzeke inguqulelo ekuthiwa lumanyaniso. Masiye kuhlelo lwesithandathu, uhlelo lwesixhenxe gxebe. Kwihlelo lesixhenxe naziya izimaphambili esizibonayo zithathu. Sino-isi ohlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo, isitya. That is noba silungu linye noba simalungu babini, isifundo simalungu mabini, isikhuthali simalungu mathathu, isithukuthezi simalungu mane, njalo njalo. Sibe nesimaphambili sesibini apho ingu is ono. Isiqu phaya sisenze siqala ngesikhamiso. Yiyo le nto u-ikasi aguqulweyo ukunqanda ukungqubana kwezikhamiso. Asithi isiono, isono. Asithi isienzi, isenzi. Asithi isiabelo, sithi isabelo. U-E wesisekelo ushiyiwe. Masiye kwesokugqibela isimaphambili, kwesokugqibela apho sithetha ngo-isa isimaphambili. Kaloku besithe zithathu, besithe sino-isi, sathi sino-is, sathi sino-isa. Masijonge u-isa ke ngoku. Jonga phaya u-isa. Uhlonyelwa akahlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo, koko kwiziqu zezibizo ezithile. Isagweba, isaphetha, isakhwatsha, njalo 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 njalo. Isafobe, njalo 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 njalo. Okay, ibilihlelo lesixhenxe elo. Singene kuhlelo lwesibhozo. Ihlelo lesibhozo lisisininzi sehlelo lesixhenxe, njengokuba wawufundisiwe phaya esikolweni. Jonga, xa sikwazi ukuthi isi, siyakwazi ukuthi izi. Xa sikwazi ukuthi ize, is, siyakwazi ukuthi ize. Xa sikwazi ukuthi isa, siyakwazi ukuthi iza, njalo njalo. As you can see, u-izi uhlonyelwe phambi kwazo zonke iziqu zezibizo, izifundo, izikhuthali, sibe no-izi, izono, izenzi, izabelo, kwakhona naphaya kwizagweba, njengokuba isitshilo phaya, esathi isagweba siyakwazi ukuthi izagweba, izaphetha, izakhwatsha, njalo njalo. Masiye kwihlelo lethoba, ihlelo elinamandla kakhulu. Ndicela ujonge apha, nazi ezimaphambili zalapha zithathu: in, im, E in uhlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo, inja, inkomo, inkuthazo, intabalala. Im uhlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo, imvula, imvubu, imbudi, imfundo, njalo njalo. Okugqibela besithe kaloku zithathu, naso sokugqibela isimaphambili esingu-e. U-ilo yena uhlonyelwa phambi kwekwaziphi iziqu? Uhlonyelwa kaloku kumagama aneziqu eziqala ngo-n, inunu, m, imeko, ilophisi, njalo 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 njalo. Kwakhona nakumagama emboleko, la magama sithi siwathathe kwiilwimi zasemzini, ikhompyutha, ihoko, idyasi, imoto, iyunivesithi, njalo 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 njalo. Ngoku ihlelo lethoba nesininzi salo esilihlelo leshumi. Naziya izintso, izimma, izimbo, iimpahla, iimpendulo, iinyanga, iintetha. Kwakhona besino-i kaloku, idyasi, imoto. Ngoku kwihlelo leshumi sino-i nalapha, njengoko besitshilo, iinunu, iimeko, iilophisi, njalo njalo. Nakumagama emboleko, iikhompyutha, iihoko, iikholeji, njalo njalo. Masinyuse igiya ke ngoku siye ku-higher grade. Ihlelo lethoba nehlelo leshumi kukho iinguqulelo ezimbini ezibalulekileyo ezenzeka ngaxeshanye, simultaneously, ekuthiwa lufaniso olungaphelelanga nonkantaziso. Jonga, xa uthi igama ngu-in kodwa sinophila, in phila abe ngu-impilo, inhle abe ngu-intle, infunda abe ngu-imfundo, insela abe ngu-intsela. Masicazulule ke ngoku inguqulelo nganye, sive ukuba sithetha ngantoni xa sithetha ngofaniso olungaphelelanga, sinike imizekelo. Sithetha ngantoni xa sithetha ngonkantaziso, sinike nemizekelo. Ufaniso olungaphelelanga. Luyintoni ufaniso olungaphelelanga? Yinguqulelo kaloku ethi yenzeke ngenxa yobukho besinkantazi songqameko, laa n umbonayo, uthi aguquke athabathe uphimiselo lwesandi esilandelayo. Jonga lo mzekelo ngezantsi. Une phaa ku-inphila, une ngowongqameko ifani yakhe, kodwa uthi amiswe neqabane lakwamilebe lane ajike abizwe ngesiduko ngefani yakwamilebe. Yiyo le nto ndithi isinkantazi songqameko apha ngezantsi sithe sakumiswa, sakufaniswa neqabane lemilebe pa b, sajika saba sisinkantazi semilebe, in phila ibe nguimpilo. Nalapha elandelayo umzekelo, ine isinkantazi esingunne sithe sakumiswa nob kabalisa, sajika sabizwa ngalaa fani yakwamilebe umbaliso, inmbaliso. Nantsi eminye imizekelo. Isinkantazi songqameko sithe sakumiswa sakufaniswa ngokungaphelelanga nesandi somlebe emazinyo uf nov, sajika saba sesomlebe emazinyo uf novu ngabomlebe mazinyo. Jonga in, funda une wokwangqameko uthe wakumiswa neqabane okanye isoka lakwamlebe mazinyo elingufu, laa olankantaza ele lane esasinkantaza singune sajika sathabatha ifani yeqabane elimiswe naso. Imfunda, imfundo, invana, imvano. Okay, okokugqibela, inkhululeka, inkululeko. Isinkantazi songqameko ewe sithi sakumiswa neqabane okanye nesandi samakhuhlangubo uk okanye ug, sijike sibe sisinkantazi samakhuhlangubo, akusathiwa sisinkantazi songqameko. Lo nkosazana yakwaNgqameko ithe yakumiswa neli qabane neli soka lamakhuhlangubo, uMiss Ngqameko lo ajike abizwe ngefani yakwaKhuhlangubo. In khululeka, inkululeko, in guga, in ngugo, njalo njalo. Jonga ke ngoku siye kwinguqulelo yesibini. Apha kwenzeka le nto kuthiwa yi-nantalization, unkantaziso. Luyintoni unkantaziso? Yinguqulelo ethi ngenxa yesinkantazi, ewe, ngenxa the same sinkantazi ebesithetha ngaso sathi sesakwangqameko phaya ngentla, the same one, ngenxa yefuthe lesasinkantazi kudaleka iprocess, kudaleka inguqulelo, inguquko kwiqabane elilandelayo. Jonga xa sinophinde sithathe la inphila besithethe ngayo ngasentla, sathi kwenzeke ifaniso olungaphelelanga. Masijonge apha ke ngoku. Ngenxa yalo n osisinkatazi songqameko, u h h u h ka p p p ulahlekile. In phila yangu impa mpa. Uba besinokwenza ngokwefanatiki besobona uba kukho phaya utsoliso mpa mpa, asathi pha pha, sithi mpa. Kwakhona ngenxa yesinkantazi u-H ka-K ulahliwe. Inkhulu sathi inkulu. Kuthiwa lunkantaziso olo. Naku umzekelo wokugqibela kunkantaziso. Kwakhona in hl hl isinkantazi songqameko apha ngenxa yesasinkantazi songqameko isifutho siguquka sibe sisidubula isifutho. In asithi inhle, intle. Igama lenguqulelo kuthiwa lunkantaziso. Kwakhona infunda asithi in hey infunda kule mihla imfo, isifutho esingufo siguquka sibe ngumfo, mfu, njalo njalo. Jonga nalapha ngezantsi, in bonga, imbongi. Ngenxa yesinkantazi isidube ngaphakathi esinguba bonga siyajika sidubulele ngaphandle mbo. In bonga is equal to imbongi, in bona is equal to imboni, imbono, njalo njalo. Bezinjalo ke iinguqulelo zekwahlelo zehlelo lethoba ezithi zenzeke nakwihlelo leshumi, ufaniso olungaphelelanga kunye nonkantaziso. Masiqhubekeke, sesiya ekugqibeni ngoku. Nazi izimaphambili zehlelo 11. Sino-ulu, sibe no-u, sibe no-ula, sibe no-ulwa lwa. Masiqale ngu-ulu. U-ulu yena uhlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo. Okay, no, sorry. U-ulu uhlonyelwa phambi kweziqu zezibizo ezilungulinye kuphela. Thi, ulu, thi, su, ulu, su, ntu, ulu, ntu, vo, ulu, vo. Aze uyena apho ulu ashiywe khona ahlonyelwe phambi kweziqu ezimalungu mabini nangaphezulu. Uthando, asithi uluthando, uthando mabini amalungu. Ugqobhoko, asithi ulugqobhoko. Ucwangco, njalo njalo. Befamba u-LU ushiyiwe phaya kuba isiqu simalungu mabini nangaphezulu. Kwenzeka njani ku-ul? Kwenzeka njani ku-ul? E-e. Kwenzeka njani ku-ul? Okay. Apha u-ul uhlonyelwa phambi kweziqu zezibizo eziqala ngezikhamiso. U-onwabo, ulonwabo, u-ukalu, ushiyiwe. Befama sithi ulu onwabo, koko sithi ulonwabo. Ulu, asithi ulu oyiso. Ukalu uyashiywa, sithi uloyiso. Nguquleloni eyenzekileyo? Ushiywe isikhamiso sesisekelo esingu-u. Sigqibezele ngokwehlelo. Isimaphambili esingu-u-lw, lw. Apha nalapha uhlonyelwa phambi kweziqu zezibizo eziqala ngezikhamiso a, e, ulu, asithi ulu, befama sithi uluazi, uluabiwo, u, kalu uguqulwe waba nguwa, waqatyaniswa ngamanye amazwi, ulwazi, uluwabiwo, ukalu uguqulwe kwaqatyaniswa, uluendo, ulwendo, uluamkelo, ulwamkelo. Yiyo le nto sithi isimaphambili ngu-ulwa. U-kalu uqatyanisiwe kuba isiqu siqala ngesikhamiso. Siya ekugqibeni ke ngoku. Ihlelo leshumi elinesine, ihlelo 14, naziya ezimaphambili zakhona. Sino-ubu ohlonyelwa phambi kwazo zonke iziqu zezibizo, nokuba silungu linye ubuthi, nokuba simalungu mabini de ubudenge, nokuba silungu mathathu lumko, nokuba simalungu mane thathaka. Ubu uyawulunga apho. Size sibe no u ubu, silahlekile isisekelo esingubu. Asithi ububoya, uboya, ubusi, ubomi. Esi kushiywe isisekelo apha phambi kweziqu eziqala ngoba, ba, ba. Kwakhona sibe nazo neziya zimaphambili utywa, tywa noutye. Apha kwenzeke, masithathe utywa. Apha kwenzeke isimaphambili ibingu-ubu, isiqu ingu-ala. Ewe, u-u kabu uqatyanisiwe wanguwo, sathi ubu, bu, bu. Waza ub wankalakahliswa wangutya, tya, satsho sathi utywala, utywala. Nguqulelo ezimbini ezenzekileyo phaya, uqabaniso nonkalakahliso, palatalization. Okay, nalapha kutyani kwenzeke the same thing, njalo njalo. Siye kwihlelo 15. Ewe, ihlelo lokugqibela ke eli, kuba andizulenza ihlelo 17 kuba akho nguqulelo. Zibalulekileyo kwihlelo 17. Ndizawuphela apha kweli hlelo ngoku ndikulo ihlelo 15. Nazi izimaphambili zehlelo 15 zidweliswe phaya. Uku ohlonyelwe phambi kwazo zonke iziqu zezibizo noba silungu linye, ukutya, noba silungu mabini, funda, noba silungu mathathu, thandaza, noba silungu mane, khabalaza. Ukutya, ukufunda, ukuthandaza, ukukhabalaza, njalo njalo. Siye kwesesibini apho isimaphambili ingu-uk, uk. Apha u-uka ku ushiyiwe. Isizathu, isiqu sesibizo siqala ngesikhamiso. Jonga apha ngezantsi, asithi ukuonwaba, sithi ukonwaba. Asithi ukuoyisa, sithi ukoyisa. Asithi ukuonga, sithi ukonga. U ka ku ushiyiwe. Ngoku siyeke no-ukwa, iphela into ibithethwa. Nasi isimaphambili sokugqibela esingu-ukwa, kwa, kwa. Apha Apha okay, apha kuqatyaniswe isikhamiso sesisekelo. U ka ku uqatyanisiwe. Besikade sithi ukuazi, besinothi uku asikwa ngenxa yokuba isiqu sesibizo siqala ngesikhamiso, asinawukwazi ukuthi ukuazi. U ka ku uqatyanisiwe, ngamanye amazwi ujikiwe, uguqulwe ngonguwe ukwazi, ukwabiwa, ukwenda, ukwamkela. Yiyo le nto isikhamiso isimaphambili ingu-ukwa, kuqatyanisiwe u ka ku. Nantsi enye into omawuyiqaphele ngezibizo zehlelo 15. Izibizo zehlelo 15 kuthiwa ngokwakwagrama zizizikhankanye, infinitives. Into ethetha ukuthi zineempawu zezenzi neempawu zezibizo. Khawujonge apha ngezantsi kule mizekelo. 1 Ukutya kwakhe kuluhlaza. Ukutya kwakhe kuluhlaza. Kumzekelo wokuqala, ukutya usisibizo esiqalayo. Masijonge number 2. Musa ukutya kungekathandazwa. Don't eat kungekathandazwa. Ukutya ngoku usebenze njengesenzi. Jonga kwesithathu. USipho utya ukutya kwayizolo. Sipho is eating the food of yesterday. Ukutya apha usetyenziswe njengenjongosenzi. Ke kaloku injongosenzi bethunana, iinjongosenzi zizibizo, kodwa izibizo ezingaphaya kwezenzi. So izibizo zehlelo 15 xa ndigqibelayo kuthiwa zii-infinitives, zizizikhankanye. Why? Kutheni? Kuba zineempawu zezenzi, zineempawu zezibizo ngaxeshanye. Enkosi, ndiyathemba nisonwabele isifundo sanamhlanje. Ndiyabulela, mazenethole.